sian hami bona tulang Butarbutar, i ma na naeng pasahathon ulos, ate. Ulos na ganjang, ulos toru rambu, dohonon nami tu pengantin, asa ganjang ma umurmuna tu ari marsogot, maranak marboru ma hamuna, Amanta Debata ma na manumpahi jala na mamasumasu rumah tanggamuna tu jolo ni ari on. Di dia pe hamu maringanan, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Horas jala gabe ma di hamuna saluhutna. Songon i ma sian hami bona tulang marga Butarbutar. Boti ma. Gabe. Ro do hami mamboan ulos, manang na songon dia pe annon ulos na pinasahat nami on, balas ma rohamuna bere da. Songon na nidok ni natuatua. Ba, tintin na pinopa ma inna. Gabe jala horas ma. Ndang songon i pe na benu, asa las ma roham, boti ma. Parjolo tapasahat ma mauliate tu pardenggan basa i. Di siala pangiringiringna sahat di tingki on, boi hita i ma na mangadopi di parbogason ni berenami Luki Nopriana Sirait dohot oranna Jemsi Kindaling. Jadi, holan hata horas dohonon nami, songon na nidok ni natuatua, harangan ni sidulang ma inna hatubuan ni renggerengge. Horas ma di hami, di hamu berenami, songon i horas nang di hami tulangmuna. Emma tutu. Songon i nang di ibotonami nang keluarga Sirait. Gabe, raja nami. Las do rohanami ito, i ma di undanganmuna di apala tingki on, undangan ni si Raja Oloan sektor Saguba Tanjung Uncang. Nang songon i harapannami ito, las ma rohamu manjangkon haroronami, i ma hulahulamu, nang pe torop so piga hami na ro pada tingki on. Marboha baenon ma di siala ni angka situasi nang angka karejo. Alani angkup ni i, adong do tong ito anggaran sipasahatonta, i ma si Raja Oloan sektor Sagulung Tanjung Uncang. Tung so sadia pe annon na nipasahat manang na songon dia pe annon bentukna tu itonami, ba las ma rohamu manjalo. Songon nidok ni natuatua mandok, titi ma inna gompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe na nipasahat ni punguanta, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Emma tutu. Balintang ma inna pagabe na tumandokkon ni sitadoan. Arimu ma gabe na marhaha na maranggi, molo marsipaolooloan. Emma tutu. Buat mempelai, kami tulangmu si Raja Oloan sektor Sagulung Tanjung Uncang sangat bersukacita pada hari ini. Jadi semoga kami ucapkan duluan selamat buat pernikahan bere kami pada hari ini. Semoga keluarga yang bahagia sampai tua, sehidup semati. Jadi nang pe songon i, adong sipasahatonnami seperti ulos tanda kasih sayang kami sebagai pengikat di antara kalian dua. Harapan kami tulangmu, semoga langgeng sampai tua ya. Amin. Amin. Songon nidok ni natuatua, tubu ma hualusi di dolok ni Pintu Batu. Hami do tulangmu na mangulosi, alai Debata ma na mamasumasu. Emma tutu. Jadi mauliate ma. Andorang so adong sian Pulau Batam, ala kebetulan ro do dongan tubunta sian Pekanbaru na mandok hata na uli, i ma songon amang udanta na ro sian Pekanbaru, talean ma jo partingkian tu amang udanta mandok hata na uli, tapoda tu borunta, pasahat hami ma tu amang uda. Jala las di bagasan las ni rohami dohot las ni rohangki di na pajumpa hita, i ma di pesta ni ibeberenami. Mangido hami tu Tuhan, tu Amanta Debata na marsangap na martua. Asa tongtong ma ho digomgom ito, dilean ma ganjang ni umur, tarpasupasu na gok ma di ho. Di haroro ni angka ibotom dohot edam dison hulahulam, marga Sihotang, na sian Pekanbaru, suang songon i ma na di Batam on, rap dohot si Raja Oloan angka hahaanggingku. I halashononmu ma i. Ito na burju, pos roham. Na pinangidomi, molo rap martangiang hita tu Amanta Debata, ingkon i do na gabe pasahatonna. Amin. Antong marhitehon i ma, asa panjang umurmu ito, dohononnami ma, asa songon dok ni situatua. Bulung ni hau tobu ma inna, ganjang pinangateainhon. Sai leleng ma ibotongku mangolu, jala sahat ma tu na saur matua. Emma tutu. Mauliate ma di Tuhan, marsangap ma ho ito. Begitu juga buat ibebere kami, bere. yang dua. Lihat tulang dulu. Ini tulang, ya. Ini tulang dari Pekanbaru. Mana tahu waktu bayi kamu, mama udah bawa paibathon kau ke rumah tulang di Pekanbaru. Tapi setelah itu ndak pernah jumpa kita lagi. Sampai ini detik. Ya, sampai ini. Pernikahanmu 5 tahun yang lewat memang tulang ndak bisa. Tapi mudah-mudahanlah di pesta hari yang berbahagia ini, Tuhan mendoakan keluarga kalian berdua. Ya, mendoakan keluarga kalian berdua. Biarlah senantiasa kalian bersatu hati, bersatu tekad untuk memuliakan nama Tuhan. Ya, di mana pun kalian bekerja, duluankan nama Tuhan dengan doa. Walaupun agama kita berlain asing ya, bere, ya, berdoa tetap sama Tuhan, biar diberkati kau di mana kamu tempat bekerja. Jadi dison, ro ma hami tulangmu dohot angka nantulangmu, na hudapothon hami di Batam on, suang songon i ma hami na ro sian Pekanbaru rap hahangginami sian Si Raja Oloan. Torop maribur do hami. Manang na songon dia pe marsogot adong angka ulaonmu, angka bere dohot ibotongku dison. Boaboa do na ro tu ahu. Alai anggo hahaanggingkon do, on ma na gabe parjolo dapothononmu dison, ito da. Mauliate nangkin dipaboa ho na borngin, hudapothon dison dongan tubum, ito, ninmu, ape mauliate ma di Tuhan, tarbuka rohami, ito, dibaen. Antong marhitehon i ma, bere, asa dapot songon nidok ni natuatua, burju ma ho marnatuatua. Burju buat orang tua laki-laki, buat orang tua perempuan, biar dapat berkah. Berkah itu dari mana? Karena berkah orang tua itu berdoa buat Tuhan, Tuhan mengasih berkah untuk kalian berdua. Antong marhitehon i ma, asa adong nidok ni situatua, asa tinaba hau toras, nidok i ma satua. Burju ma hamu marnatoras bere na dua, asa dapot hamuna pasupasu untuk na dua. Antong dison hami jongjong naeng pasahathon ulos ni toru rambu. Torop ma pinompar di ho marsogot, bere. Asa tubu ma hariara di dolok ni Purbatua, parmeaman ni dakdanak ma antong parlinggoman ni natuatua. Tubu ma anak na marsangap dohot boru na martua. Angkupmuna ma i sahat tu na saur matua. Antong huampehon hami ma annon ulos toru rambu on. Hata ni natuatua mandok, dengke ni sileang tinuhor sian lapo. Horas ma hami antong tulang na pasahathon, jala na mangalean, jala horas ma borenami na manjalo. Asa simpang tolu ma inna pardalan ni Husi Singgalang. Molo halak na martulang, ingkon burju do asa dapotan. Antong molo songon i pe angka parasi doli, songon hata saotik sian hami, ba sidotdot i ma hupasahat hami ma angka dongan tubungku na dison. Mauliate. Dipahatop ma, waktu, waktu. Jam 4 sae. Eme ni Sitambatua ma inna parlinggonan ni siborok. Horas ma hamu keluarga ni amangborunami dohot namborunami, sai Amanta Debata ma na parorot. Ima tutu. Jadi samamu bere, gimana ya, mau berbahasa Indonesia saya nanti mau marpilitan, mau marsalahan nanti. Karena udah terbiasa bahasa Batak, kalau nggak pun paham nanti, tanya nanti sama bere kami ya. Iya, iya, iya. Bahasa Inggris ma baen. Ima i da. Dohononku do tong tu berengku. Iya. Boru Sirait. Jadi di partingkian on bere ro do hami tulangmuna. Di na laho pasahathon tung ima ulos na ganjang, ulos holong sian hami tulangmuna. Tung mansai godang do angka hata pasupasu naung dipasahat. Laos i do tangiangnami tu Amanta Debata. Sai anggiat ma tutu mamasumasu Amanta Debata di na laho manguduti parsaripeonmuna tu ari mangihut on da bere da. Jadi dohononku ma songon hata ni natuatua, karna ni arirang ma peak di tonga onan. Badanmuna na so jadi sirang, sai tong ma hamu marsigomgoman. Tubu ma tambisuk di dolok ni Purbatua, sai tubuan anak na bisuk ma hamu jala boru na lambok marroha. Sahat ni solu ma sahat tu bontean Tigaras, sai sahat ma tu panggabean jala horas-horas. Songon i ma hata na pasingkop on di na laho ro hami pasahathon ulos holong tu hamu berenami. Parmusiknami. Gabe. Jadi, gabe. Rajanami. Andorang so dipangido hamu musikmuna. Dison jongjong hami. Gabe, amangboru. Tung so tarbaen hami pe annon rajanami mambaen tanganmu marbungabunga. Molo tung pe dison jalangonnami hamu rajanami, dung dipasahat hamu angka ulos holongmuna, hata ni natuatua mandok, ndang suda pudung molo ndang sangkot palia. Ndang suda uhum na tasibaenon so sadia. Molo tung pe holan tangan marsomba rajanami, na boi ro hami pargellengonmuna, tung uli las ma roha ni raja i di hamu angka tulang nami saluhutna. Sidoboti ma sian hami. Gabe, amangboru.